porsiao pajupang musero hotao di acara jepek alai maripola. Adora sopinatol hasatan de pata jumolo hita martangiang. De pata Jehovah para siruana sumurung moleate di pasa rohana me siruham na madungani hami. Naing tumangion hatam hami ukap roharu pikiran nami asa mangula marparbu hatam. Di bagasa Yesus martanya kami. Amin. Di takarong asaha porsiaon hatani de pata di hita di hari Kamis tanggal 20 Oktober 2020 datar surat di 2 Korintus 8 ayat sia sonom madiro disi. Ai di boto hamudo holong ni rohani Tuhata Yesus Kristus namorahien ibana gabe pugos alani hamu. Asa gabe mamora hamu hinorhon ni pogos nai ido anggo sahana. Di takarong asaha porsiaon namora ro Tuhata inatuk mangaleo saluhu na di bagasang uluton. Dileodo hosana humoko pita asa rapotan haluau kita jolma na tinobus do hita tinobus ni debata dileodo akapasu-pasu na tu hita dilisari hodo nariko di bagasang nguluton ima balgani asi rohani debata di bagasang nguluton daktar rasam ibana do parmahan nadinggan di siaho do hosana humokop aka biru-biruna humokop pita saluhuna nani asianna jalaido nani patuduhon nisi Paulus marhite turpukta sadarion ima asai papotoho tunasida songo dia do huria Makedonia mabahe pangurupio tunasida pola olo nasida diha pogosonna diha huranganna mangalehon marlobi-lobi tuaka na porsea tuadupan di depata alanido naning di patuduhon asa adong teladan contoh di tonga-tonga ni huria Jerusalem asa anggia nian marsilehon-leon nasida burju pasahaton asini roha asa mangurubi nasida alani siat debatado mual ni pasu-pasu sotung masohot mangaleon aka pangurupion huria Makedonia dihapogosonna dihaporsuhonna laos disido nasida marlobi-lobi mangalehon aka asini roha laos sisagihonoto to akana hurangan alani dihita karonga saha porseaon namora do Tuhata natuk mangaleo saluhut na di bagasang uluton sotung gabe tahulit mangalehon narong dihita pasahaton asini roha tua karongan na hurangan terlumubi ma di masa ni pandemi COVID-10 sion asa totok kita mangaleho pangurupion tua kadongata na hurangan asa totok kita margogo masahaton mangurupi masirupan di tonga-tonga ni huriai asa takas mahita songon halak Kristen da tutu diha porsuhon diha pogoson hita boy tuk mangalehon alani taha porsiai ma Tuhata tuk mangalehon pasu-pasuna di bagasan nguluton sotung gabe mabiar hita iko porsero hita disi para siroha do Tuhatai Tuhata madongan hita mangurupi hita mari memberikan dan berempati di dalam hidup jangan tanggung-tanggung amin martanya kita debata Jehovah para sirona sumurung ido tutuhan takas do pangurupiomu di tonga-tonga ningulu na porsia namora do gabe pogos asa gabe mamora hami dapotan asin roha dapotan akapasu-pasu dapotan kaluau kami ima asin roham patuk kon nariko di bagasang ulu nami dongani urupi pargogoi hami Tuhan asa margogo hami lehon hahi pasod di hami jala padau aka abatabat siatonga ningulu nami asa margogo hami mangulau lo menorham mangurupi donga jolma marasi roha songon nabi nemu di tonga-tonga ningulu nami atong dongani hami bagasa Yesus Kristus martanya kami asirham sa lo menorham amin horas